Tari muri campus university yabo ibitaro byabo. Hanyuma uwo mugabo bari baramurose asigara ngana gutya. Umugongo kurya barozi nabo nabahanga. Baramuroga umugongo uratandukana gutya wakora gutya ugafata ku ruhu rwo kunda rwo ku mugongo hasi. Umugongo waratandukanye. Kugira ngo asinzire bamuteraga imiti batera abarwayi bo mu mutwe. Yararibwaga cyane. Maze turamwihanishije ingenda nawe umusengere we biganyo. Mageze numva umwuka arambwiye ngo uyu muntu agiye kumporera. Amen. Numva umwuka arambwiye ngo uyu muntu ugiye kumukiza nkore. Sema amen. Rero mwicaranye mu kiganza umubwire ngo uri mu mugambi w'Imana. Nahantu urupfu ruzakujyana nta kintu uzaba. Abantu bari mu mugambi w'Imana. Haleluya. Uri mu mugambi w'Imana. Jado, uri mu mugambi w'Imana. Nta kintu waba. Yesu ashimwe cyane. Ndinjira maze kwinjira baramubwira batari kuyu muntu Imana ibaho umugisha abantu batuzana akakana. Yesu ashimwe cyane. Amen. Amen. Mwuka arambwira ngo uyu muntu ngiye kumukiza. Amen. Sinzi impamvu zinaye ziri ko ziraza. Muri iki kibanza hari umuntu ufite ikibazo cy'indwara. Muri iki kibanza ndimo ndabyumva hari umuntu ufite ikibazo cy'ubugwari. Hari igihe ugira ubugwayi bwo mwibanga ariko data agiye kugukiza. Amen. Data agiye kugukiza. Amen. Umwuka arambwira ngo ngiye kumukiza nkore. None se ko abandi babonye agiye gupfa ariko nge numva ijwi rimbwira neza kandi Imana ivuze ndabyumva. Numva ijwi rimbwira ngo uyu agiye kunkorera. Amen. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ndangije ndatambuka Imana imijambo rivuga ngo Imana yahaye Mose bageze ku nyanja. Imana ibwira Mose ngo bwira Abisiraheli basubiza amaso inyuma barebe ingabo z'Abanyegiputa bagiye kuzireba bwa nyuma ntabwo bazongera kuzibona ukundi. Imana imiryo jambo maze kumva iryo jambo ndaribwira uyu murwayi kuko yarumvaga. Ndamubwira ngo ibibazo ufite by'indwara bigiye kurangira Imana iri kugukiza. Amen. Ndangije mushyire kiganza nta nubwo nasenze cyane. Erega igihe cy'Imana cyageze nta nubwo ugombera gusenga cyane. Mwari mubizi igihe cy'Imana cyageze ntabwo ugomba gusenga byata oya ugira gutya gusa ngo umwana ndagushimiye ko baye muzima byonyine. Ndasenga ndavane mwami ndagushimiye ko uyu muntu mukijije kandi agiye kugukorera. Yesu ashimwe cyane. Amen. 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 Ikintu cyabaye maze gusenga gutyo Imana imishurira hari marayika agiye kuza mu ijoro agatangura kumufura. Amen. Turataha subira i Kigali niho nabaga mu ijoro. Rero iryo joro vuga ngo iryo joro erega amajoro ashobora kuba menshi ariko agahinga nijoro iminsi ishobora kuba myinshi. Amen. Ariko igahinga n'umunsi uri. Amen. Nkunda kubwira abantu nkababwira ngo iherezo ry'inzira yose ni munsi. Yesu ashimwe. Nkunda kubwira abantu nkababwira ngo nta mvura idahita niyo ku bwa Nowa yarahishe kandi nta nijoro ridahita. Muri iryo joro rero marayika araza amara kuza agira gute aramukorera operasiyo. Aramwopera amukuramo akantu kangana gutya aramubwira ngo dore kano ko bari bakurogesheje mu musozi. Marayika aragenda wa murwayi arakanguka abaza umurwayi aramubaza ngo hariho dogiteri avuye nkana amugata ahubwo nkuye mwitiro nari nishinziriye ungiriye nabi dogiteri si yaje hano ryaraciye hehe nari nisinziriye amubwira ngo telefone wa munyamasengesho. Yesu ashimwe cyane. Yari najyanyweyo aho ngaho n'umudamu avukana n'umugore w'umunyamugabo mukuru w'umudamu niyo yari yantwaye baramuhamagara yitwa Mama Jaride. Bati rero igitangaza kiraba. Kandi mvuze ngo igitangaza kikube. Igitangaza kikube. Igitangaza kiraba. Marayika araje yopera wa murwayi wacu. Yesu ashimwe. Ati kandi ubu tuvugana umurwayi yamaze guhaguruka yivanye kuri toilette. Amen. Ntibyashoboka. Amen. Mwari muzi ko bidashobokera abantu ku Mana bishoboka. Amen. Ibidashobokera abantu ku Mana bigira gute? Yesu ashimwe. Wa murwayi natinze yaje kuba muzima arakira aragenda.
ubu ni umukozi w'Imana ari hariya mu Rwanda. Imana rero ishobora byose. Ni utuntu dukeya mbabwiye muri byinshi maze kubonesha amaso yawe. Nawe hari ikibazo ufise. Amen. Teme yacu y'uyu munsi abayibonye kuri afishe iravuga ngo mbese hari ikinanira uhoraho mu gihe cyashizweho. Muriya mugenzi mu kiganza mubwire ngo nta kintu kinanira uhoraho mu gihe cyashizweho. Imana igiye kukugirira neza mu gihe cyawe. Imana igiye kukuregera mu mwanya waje. Turabakiriye rero. Amen. Ibintu byaryoshye umunsi ntabwo biza kuba. Amen. Turabakiriye. Yesu ashimwe. Ngiye kwakira bano bantu. Abantu bakuru baratwibwira mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe.